Belainw Khah Sajaknai Koktwma Tiprasa Bosongni Bisingo Koktwma wngkha Laithangnai Taltham Romui Bwkhuk Nirulata Debbarma kami Uttar Maharanipurni Bamrai kamini Belainw hamya wngma bai Puila Koktwma awaimung aboni logi Khowai Hangkorni Koktwma Thumwi Nukgw Yakulo wansugui je mansak chubalaisinai hinai tini 27 August 2025 Taltham chamung je mansak Baithangni Rangbai Chobacho Nirulata Debbarmani Nwkhungw Khowai Hangkorni Koktwma Thumnai Bwkhuk Nirulata Debbarmani Nwkhungw thangai abono wngkha koglam salaimani Bisingtwi Amchaini Bolong thang Baithangni Montri Debbarma Bokhokjwk Nukmani Yakulo je mansak financial ti Chobacho hinai aboni logi Amchaini health ni komal kolaibo chubana hinai kogrukha hinai awaimung Didi report Hankar TV. Jeng tini Belainw kaisa hanangjaknai kok tamle hinba Tiprasa Bosongni Bisingo Belainw kostoni bisingo samung tangui jathanio tini obo haino sak sori hamya wngwi tini khoroksa bukhukno jung Khowai Hangkorni Koktwma thumnai rok tini phaiwi je mansak sak Baithangni Rangbai bwihai to chobana mojong phano lak chubai maiaba je sago phan tongmani jung khokja khokni ajimani abono mas kaisa sik chadroble wnggan hinui jung Khah khaio obo haikhaino jung tini phai chubalaimani Uttar Maharanini Bamrai kamio Bwkhuk Nirulata yango Uttar hangkai bo hangkai boni sai boni logi song tabuk khwaio bo borong naijak hano kwbangma jagano naijak kha phiaba hamke solution hamke sak tabuk bo hamsuk yak hinui jung sawi manman bisingtwi chini Koktwma thumnai takhuk James bo oro phaika sikango phaiyagnai Koktwma rok awaimung khaika aboni bising chungbo Khowai ni jahato Koktwma thumnai rok bo chungbo wansuga je haino khiklaiwi toniwi tonglak joto pare chungbo thangui chubawano hinui chung obo haike chubalaimani bisingono chini oroni montri borom gwnang Debbarma bobo chubakha hinui chung tini oro phaiwi saimankha kaisa rangni phaisingtwi bo joto pare bobo chubakha hinui chung khana kaisa amount chubakha bisingono tini borokno kherengbaro bo trangnai hinui chung saimankha kherengbar hospital aro health minister yakbai bobo joto pare borokno chubai tongo gai chung teitam sanaiba ha sawo tini dofa nungbai ang jodi no hinching laiwi walai toklaio mang chung kologi tongkhangke bufur chung sangsaro naithok khai chung buihaikai buini bosong haike chung bwskang agok manaiba aboni bagino chungbo tini sak bai sak chung jodi no chubaya hangkai bahaike te khoroksa chubachu manaiba abono wansugino chung hotat sakaiwi decision khaileka chung oro je Koktwma thumnai rok chin logi ani okra ata biplop Debbarma tongo bobo khanamani logi no bobo chubalayano abahaike no dike tongo tei Nelson bo tongo chin logi o chung Belainw tongthogo tanga hingkai buihai kwbang chubai maya phano kisa misa chubamani bisingtwi chung lukurokni thani obo kaisa sak baithang chung tamhanai chung je tini norokno nokni bwskango chung nukjakmani abo bang sairi wana chung chini muchung mani bai lukurokno phunukmani bai chubamani phunukmani bai chung sak torya sak chini mungno chung torinan thangya phiaba chung just chubamani hingkai chung ang joto chung chubamani obo kaisa motivational message thangton kaisa dofani bagui kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhukbai takhungno chubaiyakhai chubachu kebo manya hinui chung wansugno tini awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chin logi Khowai Hangkorni bo chini ata biplop tongo bobo joto pare tini chubachu go phai logiri phaika tei obo haino Amchaini especially ani takhuk Dilip bobai bo chung kwrungkha kwrungman bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaika chung oro phaika gai bobo tini tongo chin logi phiaba bo tabuk nukjakna muchung yako chungbai tanga hingkai norok chubaman norokno nukjak hinui samani ba phiaba bono bo chung belai hambai bini amchaiba chung bono tini logio chung logio mangkha abo haikhaina hingkai obono Baithangni message chung je tini norokno
lukurongni bwskang chung bahage pal khai phai nukjakmani obo kuno chung sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton do phao je nang ang jodi choba khangke khoroksa chobacho mano a message bai no chung tinini oro chung norokno hambai ya pharo hambai.